Vîlîk to vîlîke, zarancam tu veyvike, derdê to çi vawo, rase ma rê qesey bike. Vîlîk to vîlîke, zarancam tu veyvike, derdê to çi vawo, rase ma rê qesey bike. Hardê na keysano, vîlîka mi hêgayî, ju buristê şêro qereqolê Tulîke vêsayî. Hardê na keysano, vîlîka mi hêgayî, ju buristê şêro qereqolê Tulîke vêsayî. Vaze xo westo darde, veyva çê bavayî. Vaze xo westo darde, veyva çê bavayî. Bervena jîvena, cênîya bavayî. Vana hîrê veyvê ma vî, hîrê mena rozê şayî. Şêrkerdoxê ma delal, ewro lê mi de hunermendê ma ewro pîl esto. Yanî Kirmancîye ser, muzîkê Kirmancîye de emegê dey henen esto ke çiqaş ke biyarîme ra zu, bese nêkeme, kêm maneno. Serdar bira, xêr amo. Werte xêr de bira. Wes a, se kena? Rind o. Werte yel û qom de lê sima de tenena bon rind. Zerrê mi beno şen o ho. Qe pers meke. Rind. Ardo dewrê ser o Xizir bo, moralê mi zaf rind o. Yanî goyna mi bena germî ya. Ez ke amine na hard, werte na jiyaro diyaro hardo dewrês werte yel û qom de. Demek ke xeylê wext ma xurbetîye de nîya hesrete onte ya. Belkî tesîrê de yo. Raşt ke zaf koyt ra vimîrî, a nika ez ke yonta, yanî raşt zerrê mi beno şen yanî. Rind o yanî. Xeylê wext ka to rê tomete vî, herhalde çond serr? 35 serr, 36 serr nîyamino ya. Yanî 36 serre tepîya îşte raa mi bîye ra, linga mi kota ra na hard. Axir gira gira yeme seme. Nika ez persê xo koyte con zonna. Ozan Serdar, honda ke domon vî, na ez koyte kut zere, çutir kut zere, kam ra feyz guret, çutir ard? Ya, nika esas famîlya ra yeno. Kalikê mi zaf sayro de xirt beno. Feqet ma kalikê xo nîdî tabî. Yanî kalikê mi... Namê kalikê to çik o? Heso Qayîd. Esas namê xo Hesen o. Ama qeydey vatê nîya, kilam vatê. Milet ci ra has kerdo, leqamê na pa vato Qeyd. Heso Qeyd bîyo, Heso Qeyd şîyo yanî. Feqet ma nêdî. Wexto ke mireno sono heqîya xo, wext pîyê mi hona ozev beno. Yanî tahmîn ra gore serra 1935 ya kî 36 de mireno. Rahmetê Heq piro bo. Wes war be, rahmet Heq şêro yê Îsmaîl kî. Îşte pîyê mi dima 1939 de zewejîno. Yanî ez tam domonê wertî yo. Yanî ma ses biremî, di wayê ma estibî. Jûyê şî heqîya xo nika. Rahmetê Heq piro. Wes war be. Ez tam yê wertî yo yanî. Îşte 1900, moa xo ra mi pers ken, va de kamij tarîx de çitur amine dîna, îşte tarîf kerdêne, mevsimî tarîf kerdêne, nîya bî, hên bî falan. Vanê, vasturiya vasu de, ya, jû meselo de muhîm bîyo ya. Îşte a ra gore tarîf kerdêne, ma vetêne yanî. Yanî vaten da ra gore îşte 1955 de ez amune dîna. Dewa Gaxmud de. Tabî nika tomara kalîk zerrê famîlya de Werte famîlya de jêde mi de kar kerdo. Ya domonîya xo ra, bira Yilmaz, domonîya xo ra, xo ra ez nîya bîne ya. Ez yanî na het ra raşt ke zaf heweslî bîne ha. Yanî gonîya mi gîrîyêne bî ya, mi vatêne ama çutur mi zonê ma hona ke mi tomur nêzîntêne, mi kilam, Eşîyêne mal gawu, bira, kora. Ya hora qe nêvintêne. Ra ra şîyêne mi vatêne, şîyêne mekteb mi vatêne, şîyêne verê mal gaw mi vatêne, şîyêne verê kar mi vat. Yanî fekê mi nêvintêne. Nika xo dima ra nîyadan van la la şevê sen no senê enerjî bîyo mi de ya. Yanî qefelîyayene çik a mi nêzonenê. Bême kalikê to. Sewda kalikê to kute zerre zerrîya to. Ti kî yanî bîya sayîr, ti kî, to kî êndî kilamî vat. Hen çutir şî? Yanî nika na esta. Îşte mesela kokok mi ke qal kerdinî, qal kalikê mi kerdinî, çîyo ke mi hesna, a na qesey vijêde. Vatêne jê... Ana domon rê wayîr vejî. Vatêne jê de sayîr ne ame na dîna ne şî. Na hardo dewrêş ser o. Yanî honde sayîro do xirt beno, vengo do berz, zaf vengo do berz beno. Zaf kilam vatê. Ama tabî qeyd çin o yanî. Zu kilama ke en leto jêde hata roza ma ama, a kî kilama Xezal a, çêneka ke esqîyo rê zî, aye ser o vata. Ama Xezalê çutir Xezal a, to desena Mem û Zîn zonena, hînî ma? Ya, zonon. Tam desena Mem û Zîn ya. Pîyê min... Yê Ahmedê Xanî yo. Ya, pîyê min rahmetlî vatêne, hîrê roj, hîrê sey dewam kerda nêqedîya. Hesab ke. Yanî honde esqo de girs beno, yanî zu kî yanî edebîyat tede zaf rind o, zonê ma ra. Edebîyato ke henê tede ro ke, yanî tu vana ke ez ke naye binusnî, naye ra zu sînema vejîno. A nika nîyetê mi esto, ez a kilame rê tenê belgesel boncîne, zona? Ya, kalik esqê Xezalê bîyo ya. Esqîno ro Xezal, qalê dey bike mi tenê. Ya tenê qal bike. Nika hetê Paxê Sûrî de beno. Xezalê kî Paxis a tabî, o het de bena. Yanî uza esqîno ro Xezalê, zumîn ra has kenê. Feqet Xezalê zî nêdanê yanî. Xezalê zî nêdanê. Esas raşt ke eke biwazo remneno beno. Xezalê kî zerrê ho esta. Feqet nêremneno. Rozê ewk de, Gomemîş de veyve beno. Veyve, veyvê Mila Hesenî yo. Îşte kalikê mi silayîye kenê, vanê bî veyvê ma rê qeydo vaze. O waxt mi şîyo veyve, veyve kerdê, cît kerdê, yanî ney vato ha, sayîr ho, waxt o yo. Terkneno sono veyve. Gomemîş de nîseno ro, ez asmê nêm na ra, va min onca şîne Gomemîş, cao ke nîşto ro, kilam vate, binê tuyî de, a tuyî hona vineteyîya. Uza kilamû vano, vano, andî tabî xeylê sew rave sona şikîna yanî. Xevere yena, yekte vanê Xezal remna berda. Vay, vay, vay. Yanî, yoxro ke dewa Kîrîg ya, Kîrîg tu zona girêdayîyê Qislî yo. Zonon ya. Kîrîg ra qebe hop vanê Areyîz o. Eve di-hîrê mordemûnê ho ra yeno, Xezal eve zor remneno beno, eve zor remneno beno. Nika waxto ke xevere yena, çimê her kes est qay ser o, vano ala vinde no se keno yanî. Yanî Xezale remna berda yanî, haskerdoxa nêye da. No tenê nîya vindeno, ama desine direkt kilamûnê bînû erzeno se newe. Ama ke ez aynı ke to rê vajî. Ya. Vano, Paxe sirino Xezala mi verde baxê yemîşî, momya mi mi dime momya Gomemîşî. Ezo linga şaye ser usra şûnê veyve Gomemîşî. Xevere ame vake Xezale remna berda qemê birazayê Yîvîşî. Hen ke tesîr da mi Heq bo hurêndîya mi de hîrê mişî. Ezo pepug vî, lozina sevevû ra nîşî. Ala tifongê mi mi de ezo jûyê xo ren xo bikişî. Vaze damao heso, ez na kulo dibeto, pê sinayî bipişî. Ana qeso uza vano, waxto Xezal remnî. Vay, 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 çiqa şewq a. Peki, yanî qeydek to der o? O qeydek esto, qeyde daha wes o. Qeyde daha, ez van ya, tam destena yanî Mem û Zîn ya. Nîya, uza ra, nîya, ju kuple vanê, buple vanê. Ya, va kuple van nika dur. Ha, nîyo, nîyo. Xora doğal hen some yanî. Paxêna sorno, ax lemnê Xezal baxê yemîşî ye. Momya ma mi dime Xezala mi, momya Gomemîşî. Xevere wame vake Xezale remne berde Qeme birazayê Îvîşî. Hen ke tesîr da mi, hurêndîya mi de Heq bo hîrê mişî. Ezo pepûvî dîna de qomo lozuna seve vuranîşî. Ala tifongê mi mi de wezo jüyê xo ra nî xo bikişî. Vaze dama o hesona kulo dirveto wezo nêzon çutur bipişî. Devam keno. Vay, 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 vay. Heq to avê to nêkero. Nika peyser ceron ra, heya, yon, yon, heya, yon amrê to ser to. Kalikê to bîyo pepûg. Nîst ko ra, nîst gilê tamirîya, zerrîya xo vete estê tewer, kerde letey, kerde wertê masa. Peki, Ozan Serdar tornê dey, torno ke gawu de, mal de, hêga de, bira, kilam vat jê kalikê xo, key tamur guret xo dest, key ra çutir arde ardena rozê? Zerrê to de ke hewes çino, tu nişkîna çîyê bikir. Mesela tu tîyatro keneno, hewesê to ke tîyatro bi çino bi tu kena. Zerre ra gereke bîyoro yanî. Ya her çî ebe haskerdene beno, raşt Xizir bo no nîyaro. Koka her çî de haskerdene esta. Yanî zerrê mi xo ra gonîya mi gîrîna yanî, yanî ez, kalikê mi mordem esq beno ha, hênî yo. Yanî ha, raşt ke ez kêm bîne yanî. Kalikê tu tu gos da? Nê, nê, mi nêdîyo to ra. Ha, to nêdîyo. Pîyê mi, pîyê mi oze beno waxto ke mi rê. Neyse, ez hona domi bîne yanî, herhalde, yanî tahmin ra gore van tabî yanî, tahmin ra gore 8 serre bîne, zerrê oda ma de zu tomir hora derdekerdê bî, famîlya ra yeno ya. Birayê min ê pîl kî zintêne, pîyê mi kî yanî zintêne tenê kerde. Neyse, yanî mi xo bi xo dest kerd ci, o tomir ez musune yanî. O tomir ke ez musune, kilamê ey waxt, kamjî kilamê ke ez musum tey vat, ebe zonê ma yanî. Leto jêde xo ra zonê ma bî yanî. Mi hên kerd dest kerd ci amine. Uza ra dime cet ax ke, ez ke şîno koyt. Mekteb de mi vatêne, mal gaw ver de mi vatêne, werte karo gurî de mi vatêne, ra ra şîyêne mi vatêne. Yanî fekê mi nêvintêne. Zu kî, yaw yelî qom kî wastêne mi ra. Denî veng o waxt daha tabî enerjîk bî yanî. Vengê domonên tena ra zewîna. Ama wastêne yanî, milet mi ra wastêne, mi vatêne yanî. Niştêne ro, mi dest estêne kerike vatêne. Yanî ebe o tere şîne yanî. Kasetê to, oxtê domonên ma de kî yeno ra mi vîr. O tabî yanî stûdyo mutûdyo çinê herhalde. Yanî hem qeyd guretêne ama yanî. Nê, nê, nika o waxt nîya bî. A waxt Almanya bî vîra ya. Ya o îsonê na hard terkê şî Almanya, şî gurenayîs. Kam ke dot ra cêra ra, ebe zu teyîp ame. Na teyîp estêne na hermê hu. Ya, ya, zono. Band kî kerdêne ci, cinitêne, endî bîyo wayîrê teyîp a. Yanî çimê de o teyîp endî her çî yo, zona dîna dî oyî bî. Neyse ne, îşte o waxt, tabî mi na kilam vatêne ya, tayîne ardêne verê mi de teyîp nêne ro, band o kerdêne ci vatêne ma ra vaze. O waxt hên bî, mi, yanî mi vatêne, înu band kerdêne, pir gotêne berdêne. Tabî îsê profesyonel nîbî ama, yanî, fakat, yanî, temel esto tenê, yanî, a kî esta, yanî, raşt a xezna bide bîye, yanî. Dima ra ez 1979 de hîrê asmî şûne Almanya. O waxt mi zonê unîversîte de, Erzurum Atatürk Üniversitesi de, mi zonê Almankî wendêne yanî. Hanî, mi va şêr tenêna zonê ho, tenêna yanî xirt kêrî, zona. Şûne tenê musune, onca cêrûne ra amine yanî, îşte ez ke şûne, ortê hîrê asmî de, mi ve Şivan Pevre ra ma zumîn nas kerd. O waxt mi zu kaset vete, onca yanî kotne stûdyo, tomurê xo yanî. Ey, Şivan kî kîne hem kasetî vetbî ya. O waxt ya. O waxt ya. Kaseta virêne hên vejî, ta dire tên kilamê mi bî, ta kilamê kan bî yanî tede, hên vejî şî. Fakat ez ne vajî yanî o îta mi mektebo vire dewe de wend yanî. Mektebê wertî kî ta lîse de wend, lîse onca. Kalan Lisesi bî? Ya, onca uza lîse mi qedêne, dima yanî, mi unîversîte qezenc kerde, şûne unîversîte, fakat unîversîte yanî serr û nêm filan ma dewam kerde. Ya unîversîte Atatürk Üniversitesi vanê, faştû destê vî. Yanî îmkanê ma çinê vî. Yanî, na telebe demokratû ya kî welatperezû îmkanê yûnî çinê. Mekteb dest dûn de pîyoro. Her roz mordem kistêne yanî. Yanî her kes qeydê ho guret, tayîne şî xerb, uza, Ostomol, Îzmîr, uza o de wend. Ez kî ci ra vejîne, wa mi, mi rê zu wek rusnay bî, dawetîya rusnay bî, ez silayî kerdbî dima. 50 de bî, sera? 80 de. Ez 80 de. Yanî, 79 de şîne, onca cêrûne ra amine. 80 de dawetê ame, ez terkito şîne Almanya, şane a şane, êndî ra nêcêrûne. A uza serre, di serre dima mi dest kerd ci, sewu de mi kilam vat yanî. Feqet o waxt, yanî, ya xerza mi ra keş êndî zonê ma ra kilam nîvatêne. Yanî, hanî wextê tometîye bî yanî. Tabî, tabî, îta mesela vajîme hanî o hetê sayrêna Silo Qizî bî, Hüseyin Doğanay bî. Ama ma tenêna zovîna çî, yanî tenê hetê modernîte ra ma tenê muzîk rave berzona. Mesela tu zona zonê ma de kilamê govendî jî çinê bî yanî. Yanî mi kerdî werte, esas orada uza ra çixir mi kerd ra. Dima na hard de tayê gencunê ma, yanî kilam vatêne ama ebe tirkî. Grûpê tirkî sanayê pê, yanî kom sanayê pê ama pêro tirkî bî. Feqet mi na zon da has kerdêne, da nas kerdêne, pêro uza ra qurfey amê, amê hetê ma, amê de, ebe zonê ma kilam vatê yanî. Nika hên bî. Peki, ney to ra pers kir. Pers kir. Kalik, yê kalik jü esqê xo bîyo. Zerr vêsna, zerre vêsno, kerdo xorî, esto zerrê adir. Ya. Yê to kî esqê rê hene bî to? Ya mordem bî esq beno ya. Ya en zerrê to de esqo ke zerrê to de mend çik? Zerrê mi de qe esq nêmerdo. Heq o anika, anika hurênda mi de bile zerrê mi de esq esto. Mordem bî esq beno ya. Xezela to kî bîye to? Ya, esto qeyşîne. Hadi, hadi, pers kore ya. Peki to aye ser va? Ya, ya. Ama yanî bî esq raşt nêbeno yanî. Nika tabî tu çîyê nêpers kena ama. Yanî. Verva yilo qom de ayv aynî mekerme. Nîye, esq ayv nîyo yanî. Ya ama esq, ya mordem ke bî esq tu nîşkîne çî vaze, heq bu nîşkîne vaze ya. Raştî kî. Ya mordem ke muhakkak çîyê ra has keno yanî. Heywan ra kî has keno, her çîyê ra has keno, îson ra kî has keno. Ama yanî, haskerdene esta, haskerdene esta. Yanî mi, mesela, mi haskerde zof xorî has kon ya. Ek has nîkerd ke has nîkon, zona. Mesela, ez hîs kon ha, hîsê mi, yanî zof xorî yo ya. Nika ewro kî na, nika ewro mesela ez çî rast bikir, zof xorî hîs kon. Xorî hîs kon ke vajî mesela, yanî çutir vajî ya, îlla tu şêr ser qesî kerde nîya. Tu, ez qîna ro ci vajî, mi has kena, tu şikîna ez sero kilamî vaze. Ama hîs bike. Az zona eşêro ama tu hîs bike vaze yanî. Zona no nîyaro yanî. Ha, vanê ke mesela, yanî sayîr vano ke kilame ke mi viraste, mi ke vate, a êndî yê mi nîya. Yanî yê qomî ya, yê her kes. Ma tabî qomî, qomî ra ame bena yê qomî, yê na hard dewreş ya. Mesela tu vajîme ke tîyatro vezena êndî yê tu yo. O dewam keno mesto bîyaro. No nîya. Ke barê bî. Ke barê bî nîya, sînemayî nîya ra. Peki, zerrê to de çi mend Heq kena? Çutir çi mend vaze? Yanî çimê to de çi mend, zerrê to de çi mend, ya kaş kena, waxtê Kirmancîye, tabî o nê, nika waxtê Kirmancîye nîyo, yanî a Kirmancîya beleke vêrde ra şîye, belayê xo dî. Yanî, ya kaş kena ez ke peyser bîyerîne, îşte 20 serre, 25 serre, nîya. Nêwazon peyser bîr. Nêwazon peyser bîr ya, qey peyser bîr se kerine yanî êndî. Yanî, na esta, Yilmaz, mi zaf tengîye dîye ya. Yanî raşt ez, heyatê mi werte zorluxî de vêrd ra. Ez zof gunno waro, zof wustne ra. Ya mi zaf qesê xiravîn hêsnay, mi qesê rind hêsnay. Camatu de nişte ro mi qesey vat, qesey kerd. Rind qolay her çî mi hêsna zona. Yanî na hete raşt ke mi zorluxî onte. Mesela tayê kes nêzoneno. Mi hem yanî na muzîk canî verd, hem muzîk virast, hem kî serva cuyayêne xo, yanî heyatê xo, şune gureyune ya. Zof kardo gure, çi kardo gure? Gurune, yanî mi zof zorluxî onte. Hên çi kardo gure Heq kena? Ewk de havalanî de gurune yanî. Yanî meydanê tera de ez gurune, karo gire mi kerd, uza, yanî zaf, zaf çî mi kerd. Qederê sayîrê Kirmancu çay nîyaro? Yanî mesela. Pere çin o îşte, yanî pere çin o, ma some so, yanî mesela, no êndî qederê ma o, çikê ma o, tezelê ma o, nêzon Xizir bo. Ya mesela diye, vajîme sewe virajîne zona. Venga tu danê vanê bî îşte, sewe. Bî dayanışma, bî. Ya bî poştarîn ya kes rê, rê nîvanê ke lao sima vêsanîye, têsanîye, yanî kira sima esta çin a, pere o, pere elektrîk, pere nun, her çî yanî. Zona kes nê aqil ho nîyano. Îna gore î çefê dînî hurênde tu sona kilam vana ya. Of, çef çefê dîn o. Xezelîne sonê. Xezelîne sonê. Zêf tu ke mesela dewa, tu ke dewa pero kerdê, Tayê kes esto, ya bê aqilî, nîya kenê, a, ebe peru nîya çi kenê, ebe peru gure kenê. Halbukî hên nîyo ha. Hên nîyo. Mesela sonra jîyê vajî. Çîyo rind, era sayîrê xo nêsikinenê, ena, era, vanê era cinî. Ama mi game peyser nêeste. Yanî ez nîya ewk vindî, hanî tîk vanê ya. Ez hen vinute, lingun ho ser çip vinutne, keşe vilê ho rê nêna zona. Yanî serba na kar, mi na kar ra has kerd, mi va no yê, no serba qomî yo yanî. Ez gereke ney virajî, zu kî mi heq zêne vilê ho rê nêne ya. Rozê bîye ke perê mi cêvê mi de çinê bî, heq bo. Mi perey nêdî. Rozê bîye ke mi va ez şêr tomiro de xirt bijêrî, mi perey nêdî, nêguret. Mesela ez na îta ra vajî, raşt tomir mi rê lozim bî, perey ho tenê, yanî gonî ho tenê berzê bî yanî. Nişkîm bijêr, roza zu hevalê mi ewk ez mi rê telefon kerd Îsvîçre ra. Namê ho kî Özcan o, ew unîversîte öğretim görevlisi vanê. Malim o yanî. Uza ro hona. Hona uza ro. Ci rê selam bo. Ya, wes war be, ez muhakkak hesneno yanî. Zaf hevalê min o rind o, delalî yo. Mi ra zaf has keno. Qedrê însanî zoneno. Zaf zaf rind o yanî. Zonê ma ra has keno, muzîkê ma ra has keno. Mi rê zaf hurmetkar o. Rozê mi rê telefon kerd, va ke Serdar abi, çi esto, çi çin o, mi va Özcan, çi, her çî kî esto, va ke çi va. Ya mi va heq bo ke, mi va mi rê zu tomir lozim o, qeweta mi, mi va kêm mende yanî, mi nêguret yanî. Va ke çi hene beno abi ya, va ke to rê tomir lozim o, gereke tu bijêrê, va ke o tomiro to ez con. O tomir ey mi rê. Wes war bo. Wes war bo. O tomir, yanî, yê qom ta, yê ke to ra has kenê, çîyo nêne kenê. Çîyo nêne kenê. Ez aya van, yanî, mi raşt zof zorluk. Ya, fekê ma qemetîya pêra, uza ke çay ew kenê, ma rê çay, bardaq çay biyar ya. Ya. Hem qesey bike hem çay xo bisimi. Yanî, mi zof zorluk. Zu kî, yanî, Yilmaz, ez zof bervo. Ha. Bervîsê mi wayîsê mi ra jêder o. Mesela, dostê jê to ke mi vînenê ya, ez qesî kon kura tu kon ya. Yanî hora domonîn ra yeno, yanî raşt ke çik musun ya, milet fîn wayîs. Huyne ya, vanê tu çiqaş ri wayîs a. Ya ez va, ox, sima çiqa ri tesîs rindek kerdo mi de. Ya wayîsê mi esto, sima bervîsê mi nêvînê, bervîsê mi daha jêder o. Çik o? Ya mi va bira, ez derdê miletî rê bervîne, kederê miletî rê bervîne, bêkeşîya miletî rê bervîne, zona. Nêweşîya miletî rê bervîne, na hardo dewrêşê bervîne, jar û diyarû rê bervîne, domonê ma kiştîyînû rê bervîne, ya malê ma kist, telef kerd, ez vîne bervîne, bonê ma vêsna, ez vîne, çik rê nêbervîne, her çî rê bervîne yanî. Zerrîya to zof tenik a. Zof zof yanî. Televîzyon kon ra, îsonê ma berveno, a, derhal nîya kon war. Yanî destê mi de nîyo. Ay mi ez van ke yanî sima îşte o hestirê mi nêvînenê, coka ra sima nêzonenê zerrê mi. Hetê ra tu hêrsin esto çin o? Nîye, nîye ya, ez ewk ra has. Zerrê to de toa çin o? Ya, qe has nêkon ha. Yanî hêrs, hêrs çi, mesela vajîme ke, beno, halê însanî yo zona. Yanî vajîme ke tu tenê pirtîkî hêrs bîya. Ez soko mesela zerrê çê de bo. Karakterê mi na o. Vejî son, zana. Son ya saat, di saat cêron. Fetelîna yena. Ya, ya, honde qesey. Ya ki wertê mi zu heval çîyo nêne bî. Ez xo vîra kon, çîyo hene yanî. Ewk, çin, kudret zerrê mi de çin o. Ya, ez has nêkon yanî. Çi rind. Yanî, ama royê dewrêşîye to de. Ya, mordem, esas mordem, mordemo şinatkar, mordemo hunerkar gerek has bikero. Ewk xo vîra bikero. Çin o, kudret xo vîra ke rind nîyo, rind nîyo ya. Haskerdene her çîyo ya. Haq bi haskerdene, koka her çî de haskerdene ke bibo her çî beno rind. Zoka va, qedr û qîmet bizonê ya. Tenê zumîna has berê, qedr û qîmet bizonê, tenê hurmetkar bê. Peki, tamam. To xunde emeg da Kirmancîye rê, kilamunê Kirmancîye rê, royê Kirmancîye rê, zonê Kirmancîye rê, to xunde xismete kerde. Wes û war be mi qeda. To xunde xismete kerde. Raşt, yanî, wertê qomê ma ra, wertê miletê ma ra qedr qîmetê to, tayîne rind zonit yanî. Ya da zonenê. Yanî ez çutir vajî, nika waxto ke to de qesey kenê, her kes to ra has keno. Ti zona? Ama zof, îsê hesabî yo yanî. Raştîye vajîme. Kam zoneno? Yanî nika to vajîme ke, tu qom ra çîyêne nîwazena ke. Qom jê tu yo. Ez mesela cuyayêne mi, yanî hayatê mi jê qom şî. Yanî ez coru îsonê ho de nîya, mi cor de nîya nêdo ha. Ez bîne çot seviya dûn de mi nîya do. Zona? Ama eke hen kerdik nafa deger îson nêzonê. Deger hênî yo, deger hênî yo. Îsonê ho ra has bike. Îson bî seviya îsonê ho, îsonê ho ra has bike. Ama naye ke vazme qedr qîmet nêzonê çik o zona. Î xo nêzonenê. Ya, o estê, ne, yuna qeyr ez milet rê çinî van, qom rê çinî van. Mesela siyaset, siyaset. Ya na îş Ama tabi miletê ma o rind, miletê ma o gone germik esto, miletê ma o xirtik rindekik esto. Ez aye van, mesela to qe wertê îson ho de ez nîya cêron, her kes to ra has keno. Her kes ama ha, ama mesela vajîme ke tu wazena ke ya îta mesela, yanî vajîme ke festîval virajînê henî ma. Qey her serre tu wertê festîval de nêbîya ya? Qey, sebeb? Kam pekî na festîval virazeno? Milet virazeno, nîye? Sîyaset virazeno. Îşte uza de zorluxî esta, uza de tengî esta, çik e? Mo tespît kerd. O kî nao. Ez nika festîval onca yeme qesey keme. Nê, nê, urênde nê. Yanî ez umumî. Pêrune vana. Ya, mesela rew ra nat yanî. Rew ra nat. Pêrune vana ama kademe kademe şêrî wazon ke. Nika tabî to xismeta xo kerda. Xona kena, çiqaş ke to destebere amê. Nika eke va ke Ozan Serdar, Haq zoneno ke yanî mordemê ro pîl o. Seweta Kirmancîye mordemê ro pîl o. Ma pêro na dîna ra vêreme ra some ama to muxê xo sano textê Kirmancîye, muxo zerneno, yanî muxo zerneno. Awo ke zoneno, zoneno, awo ke nêzoneno kî xo ra xo nêzoneno, zonena, ey vajîme. Yanî haqa to gunê teslîmê to kerîme. Lewê min û to dest a, şinatîya to dest a, zerrîya to dest a, ez ey vajîne to ra. Na hal se beno? Nika ma ke xo sana sarna Dêrsim rê nîyadana ke domon jûyîn kisenê, rê nîyadana ke uyuşturucu esto, rê nîyadana ke se beno. Haq kena na halê ma se beno? Ya o hal, nika tu ke na, ana game de nîyade rind nêoseno. Ana game de. Zu kî, ya, bîyo parçe parçe. Zu, esas zu Dêrsim esto, des tenî Dêrsim çin ê. Ya ona hardo dewres ek name ho Dêrsim o, no yê ma pêrune zona. Mesela îson, ya fikrê îson beno ya, zaf normal. Her kes ke jê mi bifikirî, o zaman dîna de toa nêvirajîno. Me ke tenê zovîna bifikirîye ke bêrime têhet, qesey bikerime, çîyo rind vejîyo werte. Zumîn qewul nêkenê. O zumîn, o ey ra vano to xayîn a, o ey ra vano to ajan a, o ey ra vano to nîya. Hanî mane ke vêr kune werte mal, jû bize cêne, her jû heter onceno ya. Aynî bî kotme o hal. Her kes a les onceno yanî. Yaw çi va o, çik o ya? Çi ca sima desino, sima çina, sima qewxa çinay kenê? Yaw tenê zumîn ra has bikerê, tenê hurmetkar bê, tenê na hardo dewrêşê wayîr vejîyê, henî yo mu? Tenê bêrê têhet rindek qesey bikerê, zumîna qesino xiravino mevazê. O dewro kan êndî vêrd ra şî. 40 serra na ra ravê zovîna waxt bî. O waxt hona polîtîka doğru düz kes nêzonenê, zorluxîye zaf bîye. Ama ewro tenena ameyme zovîna ca, yaw tenê êndî qedr qîmetê îson bizonê, tenê qedr qîmetê na hardo dewrêş bizonê, tenê zumîn ra has bikerê, bêrê têhet, sima çinay ser o danê pêro ya? No çik o? Awo qeso tîyo bîn. Raşt kî yanî tayê çî arde kerdo na werte, oncenê, nêweşîya, tayê ke eve çeku fetelînê. Tenê destê dewlete tede esto, werte de esto, no çîyo de xirabin. Hora hîç nîya wazenê. Vanê zumîn bore biqedenê. Na kî esta yanî. Eke mesela bîrê terorî, na îsonê ma heq bo ke şikînê verva dî de kî vindê. Pêro pîya ama. Ma qeweta o zu nêkenê ke. Nîye? Axmeyme yanî. Ya ame ama parçe parçe bîyo ya, çîyo nêne beno. Ayb o. Mesela nika ez sosyal medyada na rozu sosyal medya tu teqîb kena. Na festîval virajîyo, yaw eleştirî mi kî esto. Nîyade, festîval eleştirî mi kî esto. Zaf xeletîye tede esta, zona. Kêmaşîye tede esta. Ama ma însan me ya, mezgê ma esto, yanî ma kî wendo. Ayb o, tenê hurmetkar qesey bike, eleştirî ho bikerê. Ama tenê hurmetkar qesey bikerê. Yaw her çî qedr qîmet ve qedr qîmet beno. Yaw kifir kenê. Mîyêne ra cîyer. Yanî qesûnê henênu varên ke mîde murdim kuna hurê. Ayb o ya, no çik o ya. Heto bîna sima nîya kenê. Awo ma aydin me. Ma Dêrsim, serê dîna de jê Dêrsim, jê îsonê Dêrsim kes îşte rind, xirt çin o. Ya nîya beno ya. Sima hona nîzono ke qesey bikerê. Sima hona nîzono ke îsonê ho ra çutir has kenê. Sima aye nîzonê ya. Kifir kenê. Ma cao berze xo qayîl beme hena ma. Ya zaf çîyo de xirabin o yanî. Heq bo ke ez to ra çîyê vajî. Tayînê ke ez nas kon zonena. Di mal ver ke, di buzu ver ke Heq bi penê teslîm vêr kenê yenê. Nîzonenê. Honde toa nîzonenê ha. Ama amê na qeso ya zumîn ra kifir kenê. Ya nika êndî festîval o. Rind qolay kêmaşîye tede esta, ez kî vînon. Tu kî vînena, her kes kî vîneno. Ez kî eleştirî kon. Ama qey kifir bikerî ya? Kifir çik o ya? Ya mordemê yenê nîson ro tey qesey kon, bira sima nu rind nêkerdo. Sima kas kena nîya bikerdê van, reyna nîya bikerê. Hîç derse sira vezê. Mi nîson ro kifir kenê. Heqaret kenê, saka ke dest dûrî de vî rind kenê yanî. Yanî, îşte, amî kere ma bî, amik Zeynep mi vatêne ke, ero nêzon ke ni zotê kamê ma rê zot to nîyaro, vatêne, qey yaxê Kirmanc pêser nîno. Ya, çike qedr qîmet nîzoneno bira, yanî Boa ma ke, boa kam ke tenî bîye wes, endî vano Heq ez o ya. Heq ra vano Memo. Heq ra vano Memo ya, çîyo nîyane beno yanî ya, rê sevîyo, rê racêrê xo dima nîyade ya, tu kamij dîna ra ama, tu ama kotî. Henî ma, nu nîyaro ya. Ma honde orte zorluxîye ra, ma zorluxîye dîye, ma bêkeşîye dîye, ma neçarîye dîye, ma vêsanîye dîye ya, nu çik o, sevîyo sima rê ya. Her kes en ewro şikîno loqma no bijêro boro yanî. Ama qedê qîmetê îson o bizî lewe de ya. Yanî tayê îson esto, endî boa bîya wes de selam bîle keş nêdanê yanî. Çi îson henên kî esto. Karakter. Karakter yanî zof zaf bîyo zar. Nika na hardo dewrêş gerek ma pêro pîya wayîr vejîm bira. Teynîya yê min o, nîye? Teynîya yê tu yo, nîye? Teynîya yê bîn o, nîye? O vano Dêrsimî no, o bîn vano Dêrsimî. Ya yê sima keş nîyo, yê ma pêrin o ya. Dêrsim, yê ma pêrin o. Nu nîyaro, nîya qeyd bikerê ya. Jûk mesela nêvajîne bira Serdar. Hafıza jû qom eke werte ra darîye we, a hafıza ke kerde vînd, yanî hafıza, zon, îtîqat, kultur. Ya. Mesela nê pêrune ke to ard verê çimunê xo, avîye vana, yanî gune no vîn mevo, avîye, yanî virênîye kam der a, kamij der a? Zon. Zon ke bî vînd, her çî sono. Zon şexsîyetê tu yo. Nika mesela to ho îfade kena henî ma, ebe zon. Tu şîîr wanena ebe zon, tîyatro kay kena ebe zon, kilamî vana ebe zon, edebîyat o yanî. Zon, her çî, koka her çî de zon o yanî. Sînema virazê zon o, roman binusnê pêro zon o. Zon ke bî vînd, ano beno vînd sono, şexsîyetê tu beno vînd. Coka yanî. Şexsîyet o. Ebe zon tu şikîna. Meke, pardon, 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 qusurê mi de qayt meke. Ha, qusur değil. Her çî yeno vêreno ra sono, înan bike. Nîyade, koyt ra ameyme koyt. Her çî yeno vêreno ra sono, çîyo ke na îsonê ma rê maneno, zon o, kilamî, kulturê, tîyatro, sînema o, şîîr o, roman o, nî manenê bira, no ma rê lozim o ya. Nê ke çiqa xirt ve, milet honde beno xirt. A nê ke çiqa zar ve, milet honde beno zar. Şener Şenik ney vake ya? Ya Şener Şen mesela jû sewe de herhalde ödül guret, vake ke sanatê jû toplum ke, jû qom ke desta gureto esto uza, o qom êndî poeno. Hemen rast a. He, poeno vake. Yanî na rast a ama qomê ma tayê fam kenê ama leto jêde xona fam nêkeno. Leto jêde yanî vanê bêrê ma bixecelnê filan. No tam xecelayîşik ma bixecelîme de. Yanî na mesela xunde yanî mesela ra qizê nîya. Mesela mi kî va, ya kültür merkezi virazê kardeşim. Name Silo Qiz Kültür Merkezi panê. Ya kî Sey Qajî Sey Kültür Merkezi panê. Ya ma mesela Dêrsim de xona jû salonê ma çin o, jû salon. Rind nîyo. Esas na hete tabî mordem ke yanî teneke îsonê ma bîyero têhet, qesey bikerî, ya şêrê lê kardoxu, na ke wayîrê karê, yanî tenê hetê perî ra durumê ho rind o zona. Yanî qewet de yînû ra kî yeno, axir çîyo nêne beno, her kes yanî qeyret keno. Raşt serba na hard lozim o yanî. Zu, ya zu mesela, mi zu polîtîkacî ra wendbî, yanî mi zu kitab wendbî, ya î Lenîn bî, ya kî Marx bî, yanî zu, yanî tam nika na anan deqa aqilê mi nîyo ama o vano ke, vano, zu welat de, ortê zu qom de, hunerkarê î welat, polîtîkacînê î welat a daha xirtî. Xirtî. Çike vano, î yenê vêreno ra sono, îno her kes xo vîra keno, ama, hama, ewk huner maneno. Huner maneno. Ma raştî ya. Eke zu milet de vano, eke karakterê zu milet de huner xirt o, o milet cuyayêna xo, yanî ewkê xo, weşênîya xo, yanî heyatê xo rind devam keno. Ama eke zar o, eke huner zar o, o milet jêde pay ra nêmaneno. Zona, rijîno sono vano ha. Raşt vato, awa yanî. Yanî ha. Awa, jûk mesela, Mîkaîl Biray a roj çi nuste kerdîv. Zerê uzay de çekuye vatîv, vatîv ke ma kincunê xo de dame pêro. Ya, vatîv, ya, vatîv ma kincunê xo de dame pêro. Haq kena, seweta to çitur? Zof qese ra giran a. Yanî kincunê xo de çitur dame pêro? Ama raşt vato, ma her çî de dame pêro, ma her çî keme girs, her çî, vame her çî jê ma bo. Hey nîyo îşte. Yanî rê kinarê xo de nîyade, ya dormê xo de nîyade. Ya kam ke toqmaqe kot ra, kam dest o vane ez dam piro dal gizînon. Ya hey nîyo bira, qedayê to, birayê to ya, kam ke ho tenê nîya xirt zona, to honde nîya kena ke ya qedir qîmetê şinatkarûnî zano, hunerkarûnî zano, sahne cinê dano, ca cinê danê, kam ke ci ra nêjdîyo yînû vezinê uza, ya nîya nêbeno bira, mekerê. Hunerkarê na welat, na hardî. Çike ma pêro birayê jûyînme. Ya fikrê ma farklı farklı beno. Ya hen şinetkarê ma xirt estê ke qedir qîmet zî nêdanê ya. Ya tu, ez nika namê bidî, uza endî ewk çin o. Nika mesela, bidî ki rind beno yanî. Mesela Zelemele, Mehmet Ali, ya hevalê min o. Ya vengê Mehmet Ali kî wes o. Ya hunerê Mehmet Ali kî rind o. Zona bera ho kî rind a yanî. Desta çî kî yeno yanî. Ya na şinatka siyaset o hen kerd ke bêzar kerd ya. Endî mêrik ame, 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 zu ca kot teng, vake bira ez endî huner nêvirazon ya. Ca verdan vake. Herîdîya. Ya çinî herîdîyo. Mesela dawet kenê vanê bî na sewe, vano ke bira ez yon, emegê mi nawo. Mehmet Ali rê tika ra selam rusneme. Selam ma esto. Wes war be emegê xo rê. Mesela vajîme ke vano ke bira, tam wes war be, sima silayî kenê mi dawet kenê, yanî qedir qîmet ke zonen, yanî heqa mi nawa yanî zona. Yanî çîyo de xirabin yok, ez îhtîyacîya xo ya. Îşte wazenê ke sanatkarê xo perîşan vo. Yanî îşte areve mecero, çê mecero, vêsa bimano, têsa bimano. Ya kardeşim, no çilexane nîyo ke yanî. Yanî ama zaf çîyo de xirabin o ha. Ez to ra van ya, mîyan de mesela bînî xo, yanî mi örnek xo ra da yanî mîsal ya. Wext ame yanî perê mi çinê bî ez tomir bijêrî ya. Yanî çîyo nêne beno. Îşte hunerkarû nîya kenê. Nîya kenê bira yanî no çik o, no çi hal o, no hal se beno, ez kî nêzon yanî. Yanî rind nîyo ya. Qesê tu yê peyên çik ê, se vana? Ya ez mesela, aqo, yanî mordemo hunerkar, ez xo ra gore naye van, nêzon, ez her zon ke pêro hênî yo. Goynê germ. Yanî goynê germe gerek bibo zona. Zerê huner de, werte huner de, ewk esto, yanî, hanî na şinate vanê ya, şinate goyne mordem pêgîrîna, zerê mordem beno germ, yanî tede haskerdene esta, hîso de xorî esto. Gereke îsonê ma qedir qîmetê na hunerkarû bizono ya. Eke hen nêbo, eke hen nêbo, raşt şinate ravê nêsona. Ez nika, Yilmaz, nika ez na rozo, ez amino îta ya. Germ o. Ya mi de tenê tansîyonê berz esto. Ya Heq be, ez o Heq şifa xêrê to. Ya ez, Yilmaz, ez terso tever nêşinî, honde ke mi zerrê çeyî de qamaşî bî mendo. Ya ma nika no se beno, mi tomiro ho guret, orê zerrê çeyî de mi kilam vat. Mi zu kilama newîye vete. Ha. Ya. O zof rind. No, ma bingê muzîkî ya virasa o ke, ama nêzdî de qendeme, wazeme ke jû klîp virajîme, eno pêro emeg o. Rind beno. Eno pêro emeg o, jû kî ewk wazeno, yanî qewete kî wazena zona. Bune poşt bidê. Ya tu kam ra biwaze Xizir kena? Ya zerrê vêsayî estê nîyozon belka yanî. Kam ra biwaze, yanî onca belkî mesela dire, yanî ca ca de yanî program virazem, belkî o programa dire quruş mi dest kuyê, yanî o dire quruş kî ami dame uza yanî. Hen. Ya ma ke nîya qesey kerd vanê bervenê. Ya bervayîs nîyo kardeşim yanî. Yanî na raştîya ma wa bira. Na raştîya ma wa îşte. Ama çîyo rind ke vejîya kî rind o îşte. Milet rê beno mal zona. Werte yelo qom de, werte cencu de her çîyo yanî. Mi zu kilama sewda vato, onca sewda. Nika mi, ez na qese xo kî vajîne, nîya xo bisarne. Ez fîlm ser o gureon, to kî ama poştîye mi, Xizir to ave to nêkero. Abidin ame, îşte, Yilmaz Çelik bira ame, Ali Aydar Can bira ame. Yê birayê ma ê bîn zof amey, poştîye ma. Jû serre vêrde ra, ama ser o hona gureon, yeno gosê mi pede pede vanê ke, ya o peru beno weno, o nêonceno filan. Ya, vanê, ama ez tika ra nêvajîne, vanê o nêonceno. Heya ez nêoncon. Nêoncon, çi nêoncon zona? Aye ke hen qesey kenê, qarê yîne nêoncon, ama o fîlm oncon. Ez na qese ho vajî. Ya, tabî, tabî. Ya, nika Çike namusê min o, mi ke soz do, fekê mi ra ke vejîyo, ez ê yan hurêndî yanî. Belka serre, di ser, hîrê ser ama ê oncon yanî. Ama ma besenêkerd peru top kerîme. Nika hey 60 hazar ma kerdo top, o bîn hona ve na to ya. Mi vezê, sewa dî sewni bînî vezê, onca yem. Wes war. Uza de problem çin o. Zu kî ez nana to ra vaj bira. O tenya to rê nîyo. Serva peru mi rê kes çî nêvano, çike raşt ez, yanî ez xirt vinitne, yanî zona mi keşî vilê ho rê nêna ya. Yanî ez bi şeref û namusê ho mi hereket kerd. O hetî rê. Ama na esta. Mesela kilami virazena ez henî yo. Ya taye bêaqil estê, taye famkor estê. Ya hona dewrê 100 serre, 200 serre, 300 serre na ra ravesonê. Aşîrteyîn kenê bira, bira vanê, mi ra vanê tu na, mi ra sosyal medyada ma ra heqaret kenê, vanê tu na kilame qey vata. Kilame, ju kilame esta ha, di birayê zu zama. Ez mi çond rê va. 150, 200 serra ravê, na ra ravê bîyo. Sayîr no waxt vata ya. Qesî kotî ra ma dest, mi tenê muzîk virast yanî tero gurûne. Fakat mi kamî ra gotî qesî, to Alaverdî esnay benî ma. Alaverdî sayîr do xird. Ya, ya. Mi dî. Mi Alaverdî dî ez yanî 15, 16 ser de bîne mi Alaverdî dî. Mi o gosta. Ez zek Fîrîk tede bî. Ya, ya. Rahmetî Haq şêro piro. Na hurdimîne qese a kilame gureyt vat bî. Mi qesê dûnî gureyt ard têlewe. Kilma kilm rindek mi kilam virast ya qesê yî dûnîne. Mi muzîk virast ya jûyo de bêqer esto. Ewko, xurmençik o. Ya sosyal medyada ma ra kifir keno, heqaret keno. Vano tu qey qalê xurmençik o kerdo. Hanî kilam de vajîno ya. Ya, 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 ya. Tewra şîye xurmençika vejîyê serê bona. Mi va lao mevinderê bijêrê biyarê zengeno huya. Mino kokimo ke heyn va têdine verê xo çarna, têdine şî kot zerre, çeverê xo sero da ve ca. Va ke meyîtê Kuresu bîyo werdê lüyîno kuza. Nîyade. Yaw nî qesey, qesê mi nîyê, bira, bira, Heq, yaw Heq tena aqil sima do. Ero qesê mi nîyê, ama qesê na hardî yê. Ez zur kon, hasa to ra Yilmaz, to zur kon. Hesa, hes. Her kes no qesu zur kon. Kilam zur nêkenê. Xelefê kilamu de çin a. Yanî ke Sey Qajî kî moreno, aşîru moreno, wayîrûnê aşîru moreno. Yanî, ilk vakti tu zona aynî ma. Nika nîyade. Hona dewa aşîrtên diken, vano xurmençik nîyanî mi. Diyor, dêka mi xo xurmençik a. Ama ez aşîrtên nêkon ya, aşîrtên çik a? Aybo na waxt de aşîrtên. Xora ma aşîrtênî bela xo dîye. Yanî tenya tu ser nîna, tu ser de nîya ma. Yanî ez ava ma ke dest suna kar ya, jêde xo rê, jêde xo rê, mal mek. Halbuki koka ma jûya yanî. Ma pêrune o kifir kenê, o heqaret kenê. Zanê xo wes, oncak se vajî. Ama ez çîyê van xo ra, Yilmaz, kaş ke na îmkanê ma bibo, destê ma ra bêro, na hard sero çiqaş kilam vajî, rind qolay ama. Çiqaş vajî, ma pêrune biyarîme werte, yolo qom nîyado, gosto, her çî ma rê lozim o, na milet rê lozim o, edebîyatê ma rê lozim o, hênî ma. Yanî, lozim ê îşte ya, zon rê lozim ê. Çi hêf ke, yanî çi hêf ke qeweta ma çin a. Qeweta ma çin a. Hona kota dime na kilam ma vaze, ha kilam ma vaze, nu nîya bîyo, ha mordem nîya kerdo, na mordem nîya kerdo. Ya. Gosê îson benê derg. Ya ez, ya mesela lezê, ez ne vaj, lezê Seyîd Rizay. Seyîd Rizay ya, şahsiyeto muhîm o, nî ma? Bava lezê Seyîd Rizay yo. Yeno sono Xozat, kombîyayîs beno ha. Uza ra cêreno ra yeno, a şîne de. Yanî a sew maneno, sew. Ebe destê dirê tenê qirxu yeno kistene. Nika tu kilam bavay vezî, bavay rê bîle qusur vînenê. Tayê kes ez orada ya vanê bava heqsiz bîyo, baba qusur o, no, no, no. Qalê hermete, qalê ney kenê, hey kenê, yanî çî vînenê ha. Ya tu ke hen şêrî, tu qe zu kilamî nêvana. Qe zu kilamî nêna vatene. Îso hen qayîtê ci mevo ya. Tabî, tabî. No nîyaro yanî. Ya tu zonena ke yanî na hard sero zaf zulum bîyo, na hard sero qirkerdayîş bîyo, na hard sero çînekerdene bîya, aynî ma. Yanî tertele bîyo, ama namê xo tertele o. Ya orte na tertelî de tu endî o çîyo ene de nîyadana. Yanî kalikê her kes xirt o, apê her kes xirt o, dereza her kes xirt o, xalê her kes xirt o. Yanî xirt xirtê ma o, geves gevesê ma o, bom bomê ma o, baqil baqilê ma o yanî. Yanî her kose de, her dewe de mesela, her dewe de tayê çîyo rind, tayê çîyo xirabin kî bîyo. Her dewe de bîyo ya. Vajîme famîlya mi de kî esto, famîlya to, famîlya her kes de bîyo. Ay, înan bikin yanî. Çike dewr zof kan, yanî mezg jêde nêguro, keş rîyê mektev nêdîyo zona. Ama tu ewro, tu çî henî dima nêkuna ke ya ewro ma zewna dîna derîme bira. Ma gerek na miletê dîna de nîyadîme nî se kenê, henî yo, kulturê nayînu çitur yo, se vanê, çi qesey kenê, sonê koyt. Ma gerek tenê yînu taqîb kerîme. Ya sima çi na aşîretê arda û esta werte ma kenê vîrînîya ma, na aşîra ma, aşîra ma nîya nêkerdo. Ya Haq Teala. Endî program ho keme qapa. Bira Serdar, nê vajîne, qesê tuyo peyen çik o? Seweta na qom se vana? Ya ez Xizir bo ke hora mi ke, yanî serê sane de nîya vana. Çîyo ke zerrê mi ra yeno, çinay ra nîzon ya. Heq bo, ez zof dua kon miletî rê zona. Can weşîya pêrune wazon ya. Yanî rind be, wes be, delalî be zona. Qedr û qîmetê zumîn bizonê ya. Has kerdene, has kerdene, has kerdene. Jê has kerdene dîna de çîyo de rind çin o. Heq bi çin o ya. Ya has bikerê ya, zerre anîya be zerre wes ya. Teno qedr û qîmet bizonê. Linga zumîn ra simotnene ra, sava mesimotne ra. Ya, ya. Linga zumîn mesimotne ra, werte çamur mekuyê ya, ayv o, serm o, serê na dîna de tenê zumîn has bikerê, qedr û qîmetê zumîn bizonê. Sava, can weşîya her kes wazon. Mi va zerrê mi tegerseno, na domaga ma ra jüyê beno. Dismê xevere gogoreta, qol sano go pile mogorîye. Ondêrege dewa gogo vergî, nêwazena xiraga vîye. Lê mi, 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 lê mi. Hergajîye, hergajîye, gulê min ê, hergajîye, menemê mala to selima, ah mîya to ra hergajîyo, gulê min ê, derdo, derdo, derdê to se me ma verdo, wî. Vaze, vaze, vaze. Vaze, söyle, devam et. Pîya vaze, pîya. Hergajîye, hergajîye, gulê min ê, hergajîye, menemê mala to selima, ah mîya to ra hergajîyo. Gulê min ê, derdo, derdo, derdê to se me ma verdo, wî. Aferin. Erê pî? Haq tawa tene kero. Ya Xizir kî vaze, ya Xizir. Ya Xizir da söyle. Ha, onu güzel söylüyor aslında. Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir. Canım ya Xizir. Göz kölenene ne yapsın Hızır? Hü, haydarım gözlerine sen olmaz. Canım sen olmaz. Xizir tawa tene kero. Xizir seni korusun. Xizir seni korusun.